Классикалық музыка әлеміне саяхаттағыңыз келсе, 24 мамыр күні Кеншілер сарайында өтетін Қазақстанның алтын дауысы Фархат Маденовтың туған елге тағзыматты жеке концертіне келіңіз. Кеш қонақтары Бедрос Киркоров, Анна Черникова, Нгуэн Хуа, Бибигүл Исқақова. Басталуы 24 мамыр сағат 19:00-де. Билеттер Кеншілер сарайының кассасында. Анықтама телефондары 8771 605 33 15 41 01 95.